Ora viva pessoal, ora viva, seja bem-vindo ali na canal, nha nome é Nilton Levi, é um prazer saber ma nhos sta di kel outro lado ta acompanha, N ta convidau a inscreve nesse canal, ativa sininho, poi txeu gosto. E certamente bu sa ta speraba es momento, undi ki Kidy Bones ta pronuncia sobre música di Wise, um voz riba silêncio. Sima bu sabe, nes música, Wise tanbe ataka es rapper di Son Vicente, Kidy Bones. E Kidy Bones, na un partisipason ki e faze na Rap Cabo Verde, e dexa la se riason sobri es tema. E ta fla ma Wise faze un bon múzika, ben konpostu, mas ma e faze un jogada. Uza nomi di kes rapper foi un jogada pa ki múzika teve mas boom. Nhos odja kuze ki Kidy fla. Yo, por acaso es é primeira vez que alguém tá fala de mim na música que tipo, não consegui tipo, assimilar aquele, aquele, aquele mensagem, aquele move lá de uma forma descontraída. Normalmente não te emocionando, chatear, vou checar onde começar logo. Não, um, mal normal, irmão. Claro que Abo sabe, no vê assim, tipo, mim, mim também quero gostar para alguém bem te respeitar, ninguém quer te curtir, tá entendendo? Mas uma vez, brother quer fazer um mau som, tá entendendo? Se escrita é básica, é tudo gente poder fazer. Fácil, tudo gente poder fazer, vou te entender. Mas se som, se som foi construído direito, mas onde é que ele, ele falha justo lá naquela parte que ele, dá, que ele menta nome de madre. E menciona, né? Yeah, porque ele, ele emociona. Ele nem que menta nos nomes é, é Mariotta, ele podia fazer aquele move lá direito. Mas ele estava tão focado que ele sabia que menta nos nomes, estava a fazer esse som. Fica Dá mais, um up, vou com mais entender. conteúdo. Ele yeah. estava a fazer aquele move lá. Ele canaliza o que que ele dizer. Maneira, primeiro. Maneira que bota. Maneira que bota. Manda a boca de metamorfose de som de Bachart. Não tem que vou, vou tirar um ponto para criticar aquele move lá. Que existi. Ó que fome tiga, Délio Batalha. Onde? Que existi. Agora, ele desgana meu, que é o Kane. Ele me estia, arranja algum move de mim para falar. Maneira com nega dizer que seu nome é Wise, boy, Wise. Sim, Sábio, significa saber, sábio, não? sabedoria. Maneira que ele vai dizer que ele som e, e de promover e cocaína, ser um som justinho de falar contra a cocaína. Não te pode explicar onde é que ele vai. Aquele som está a começar. Um ganha tudo com que tinha, um tá apaixonado por cocaína. Foi suficiente. Da lá, ele dizia, amo tchau. Ele critica, ele pouco aquele som. Mas ele estava, pelo menos um segundo verso, ele estava a entender que aquele som está a demonstrar aquela pessoa, na terceira pessoa. Vai entender? Quando você aquele som, eu nunca tinha experimentado nenhum droga nem life. Não estava, não estava, não estava, não estava no meio, onde é que não estou, não é sempre que ele move lá, vai entender? Aquele segundo verso de bem mostrar agora, que aquela pessoa que estava a dizer que está lá, vem ficar tudo mariote na seu live, ele perder sem, sem dizer, tudo enquanto, vai entender? Mas ele estava emocionado demais para ter, para dar um, um chance. Está forte, bem, não me Para dar um chance para dele mesmo para analisar aquele som, ele quer fazer, boy. Ele, um pessoa wise, mal quer dizer, ele foi stupid. Na boa opinião, é, ele que chega nem de ouvir música mesmo. Não, ele, ele que que chega nem ouve. de ouvir. Ele ouve só que ele só tá falando, só me apaixonar. Aquela parte que o Flamengo apaixona por cocaína. Será É. que ele vai, ele pega só naquele verso lá, só naquele único parte. Entende, irmão? Ele Não para, conhece- ele não conhece música, rap ele game. usou- Rap game, rap game é sujo, irmão. Esse rap game é sujo para frente. Não, não só rap game, música de Cabo Verde. Nunca te poder falar lá fora porque é aquele que não conhece ali. Ali é um lugar, por exemplo, boa é baterista, me entender? Mas tem um baterista para. Amo olhar, amo, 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 amo viver. Depende do que falo, me dizer, eu, não tem um show, mas tem boa baterista e vou arranjar um, um, pessoa, um, um, um baixista. Ok, a não vai pensar, vou quando a fala e arranjar aquele outro trabalho, vou te acabar de sair e dizer, chama a fumar um cigarro. Aquele baixista de bem na bota diz assim, yo, Então um baterista que toca mais direito. Entender? Yeah, yeah. Vou arranjar trabalho, é tentar troca para outra pessoa. Com aquele move lá. Esse move foi só jogada, boy. Usar a imagem people. Foi inteligente para cagar, irmão. Inteligente para cagar. Só que ele emociona antes de som terminar. Ele vacila. Yeah, yeah. Com certeza ele consegue atingir seu objetivo, que se for, se, exemplo, uh, Percy ou ser mais conhecido, com certeza ele consegue. Mas, Certo, boy. então com certeza falha. Mas aquele lá, por exemplo, ele e o Batalha Dias para move na net, people que riba dele, vou checar. Aquele da falha tranca folha. Yeah. Ele não, não conseguiu aquele move dele. Irmão, ele estava com aquele, aquela raiva, vou checar. Aham. Ele ataca agora, tranca, que tinha nem a ver com aquele move lá. Mas o único move que ele está tentando explicar é aquela hipocrisia de people, vou checar. Um cena que me está a dizer. Mas dizer, minha vou fã e aquele outro, não sei, ah, eu não te abri, bazar. Nunca querer você ser minha fã. Porque aqueles fãs que estou a dizer, minha vou fã, a hoje isto põe lá de cima. Aquele dia com que isto passa de cima de mim, vou checar. É assim que people de funcionar. Mesmo este Yeah. para você ser alguém que te gosta de mim, moda, moda que vou dizer, prova ser. Se não tiver canhambre, não tiver lá de baixo, mas ter de boa para vender me help. Modo que eu mim, decidi bem contra tudo, minha família, contra tudo. Tudo enquanto não decidi estudar, não terminar 12º, não fazer curso médio e tal. Nunca trabalhei na minha ramo, não. Nunca trabalhei na minha ramo. Não decidi que minha música é aquela lá, me entender? Então, people é aquela cena lá, aquela hipocrisia de Deus. É, tranca folha, boy. Minha brother, não te chamar de Deus, tranca folha. Não tem ele marcado na mão, ele tem esse nome assim. Espera, é. Tranca folha, boy. Skate em cima dele, boy. Simplesmente um jovem. Porra, boy. Ele podia estar ali, gang, caço body, me entender? É, na cadeia ou morto. Mas não, eu decidi fazer essa cena. Ele é entertainer, vou checar. Ele fazer essa cena, ele conseguiu um patamar, ele conseguiu subir. Tem uma cena agora que matas de sentir. Que tem uma cena como está a dizer, tem inveja, direito, inveja, Mariote. Matas de querer, quer dizer inveja, mas é inveja, muito poder ter inimigo. Oh, bem, tive inveja, ele conseguiu aquela cena com queria ter. Mas só que a diferença de que os dois inveja é que quando vou te fazer direito, ou quando vou sentir, mas ele é direito, brother está ali de cima, vou luta, exibir para passar, entender? Para quando ele olhar, para lutar de vez, para exibir para passar, ele verá uma competição saudável, toda gente exibir. Mas aquele outro é uma pessoa é que se sentir satisfeito de saber que ele que exibir nada, nenhum lugar, ele mantém no mesmo lugar, mas aquele brother é que estava de cima dele, chi. Ele fazer mariote para ele, chi, vai checar. People que riba tranca folha, boy. Manda-lhe boca, diz aquele outro. Bem Covid, tranca folha, fazer uma ação, pula, levar cesta básica. Ele deu já hoje. Yeah, nunca yeah. precisou gostar, nunca precisou estar lá, precisou de sacas, chupa pila, vai entender? E nem que vou gostar de mim, não. Vou crescer todo naquele meio, quando me fica cool. Porque é onde vou nera, vou que crescer nada de que lá ou não. Sim, sim. Eu entender ele, eu vou entender. Mas yeah, ok, ele faria que tranque o brother moda noite, na luta, vou checar, você pão na casa. Yeah, tranca folha Consegui por algo cá. na life. Bom, pessoal, o que nós acha dessa intervenção de Kid Bones? Nós acha que tem razão no que fala, nós sabe de acordo, nós deixa no comentário para saber, ok? E nós deixa sugestão de vídeo que nós quer para nos trazer ali no canal. Não te conta num próximo One Love.